Helo na, wel, dwi'n lwcus dros ben heddiw. Mae 'da fi 2 ffrind wedi dod i helpu yn yr ardd. Mae Dewin fan hyn, ac mae Dotty yn y wilber yn llawn compost. A maen nhw'n mynd i helpu fi i blannu tatws. Ydych chi'n hoffi tatws? Tybed beth allwn ni fwyta'n defnyddio tatws? Sglodion, tato rost, tato pot neu tato stwnt, taten bob neu tatws drwy crwyn. Mae gymaint o bethau allwn ni fwyta dy tatws. Dwi'n gyffroes yn barod, ond yn gyntaf mae rhaid i ni dyfu tatws o'r newydd. Ac i wneud hynny, mae angen bwced arno ni, compost, a hefyd tatws had. Chi'n gweld y tatws bach yma? Maen nhw wedi cychwyn egino. Mae'r egin bach yma yn dechrau tyfu, a fyna fydd y coesau yn creu dail, a hynny'n blanhigion fydd wedyn yn creu tatws. A dyma'r tatws ar ôl iddyn nhw dyfu. Felly yn gyntaf, mae angen ni osod compost yn y bwced. Dwi'n hoffi teimlo compost, mae e'n hyfryd iawn. Yna, dwi am blannu 2 daten ar ôl llenwi'r bwced tua chwarter. 1 daten, 2 daten. Nawr mae eisiau cwtsio'r ein mewn nawr yn dos. Os mae eisiau gwneud yn siŵr bod nhw â blanced hyfryd o compost am eu pennau nhw. 1, 2. Ond mae yna 2 daten ar ôl. Felly, beth am ni blannu'r 2 daten yma fan hyn? Nid uwch ben y lleill, achos mae eisiau lle arno i dyfu yn dos. Ti eisiau bwyta rai, Dewin? Wel, mae rhaid i nhw dyfu yn gyntaf, cofia. Nesa, ni'n mynd i orchuddio'r cyfan gyda mwy o gompost nes i ni gyrraedd brig y potyn. Ac yna, ymhen rhyw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 wythnos, bydd rhain yn tyfu ac yn barod i'w bwyta. Pam na newch chi roi cynnig ar dyfu tatws eich hunan adre neu yn y feisinfa? Wel, cofiwch chi anfon eich lluniau ato ni at sianel Dewin a Dotty. Reit y Dewin, reit y Dotty, well i ni fynd i fwynhau yr ardd. Hwyl fawr, tan toc!